When do you think we Ah, could bueno. come back here? Next year. Está cerquita de la carretera. Y solo hay parqueo como para 4 carros, porque solo hay Oh, dos lugares de camping. está mejor. Y hay un árbol aquí de antes que le hicieron, que cortaron con tierra, con la cinta. Está bueno. Para respaldar, sí. Está bueno, pues. ¿Tenías acá y después termina también? Nunca he llegado al final, pero he ido largo. Ahora buscándolos a ustedes, sí, es lo más largo he ido para allá arriba. Nada, y nosotros ya habíamos llegado aquí ya. Bueno, como el GPS lo tiró por otro lado. No hay dónde. Nosotros estábamos acá. Pero yo pensé que me iba a apagar el GPS aquí, pero no, se me apagó. Nosotros estábamos en esta esquina acá, porque el lago ese, la represa viene así. Ajá. Cuando ustedes dijeron, venimos por la represa, nosotros creíamos que estaban por Monticello, en el lago de Cainicha. No, por otro lado. Este lago es así, grandísimo, una redonda.